Kyorteng jong candidate ki bayo hemak ki subject paper jong class 12 arts kilong Aaron Rafael Dingdo ke English yo 94 marks, highest marks in percentage. Tali Nung Sang Im Chen naka alternative English yo Knai Fly. Arsina Hazardka wat Ashmi Rabha ka Asmis yo Prapanyo. Ankita Pandit ka Bengali yo Knai Psau ke Machi di Mara ka Garo yo 83. And Jiyasha Rising Hindi yo 84. Ban Pinchngai Lang Thangkeu Hakasi yo Knai Popra. Lalma Chuana Hakamizo yo Nyupo. Manisha Bhattacharai Nepali yo Prapsau. Nafi Shisha Mujai hak agriculture yo Prapuwe. Shan Kuparenja anthropology yo Praupra. Joyful Begum hak Asmis yo San Pandai. Bala Baya Risuk Nongrum hak beauty and wellness yo Prapsau. Rumi Paul hak Bengali yo Knaipo. Evelyn Francisca Kriam hak computer science yo Knaipra. Pendap Kopar di Savian hak economics yo Prapanyo. Sri Lekha Biswas hak economic yo Prapanyo. And Rasana Kharuki da Sukmsim Khar but Deepika Nath hak subject education ki yo Knaipsau. Highest mark Feribet di Sangma electronic yo Knaipar. Iwan Nakiwarjari hak English yo New Fulai elective. Billy Tusbert and Arang Hagaro yo Praupra. Arman Suciang hak geography subject yo Knaipsan. Yapika El Maudo but Larihun Shampliang healthcare yo Praupar. Usha Kumari hak Hindi Indrifendriu. Deina Mesha Hinyota hak history yo Praupra. Merciful Kanai subjek pemsayan yo Knaipendriu. Deina Mesha Hinyota hak informative practice yo Knaipendriu. Pendap Kopar di Savian hak information technology yo Knaipendriu. Risa Kodor Nonglang bat Iban Penishngai Lang Thangkeu hak kasi elective apply. An kita das hak mathematics Knaipar. Roding Liana Ahmad hak mizo subject Knaipendai. Bonsat China Jimomin hak music Prapar. Prismita Chetri hak Nepali subject Prapeu. Sneha Paul hak Mepan Krau Mark Lingdo Kunji hak subject philosophy yo Knaipsau. Lucia Mary Malyang Ban Chali Gang but Ribaya Ine Majau subject physical education yo Knaipar. Daril Elijah Jimomin political science yo Knaipwe. Fidelia A Lamare hak psychology yo Knaipsau. Antita Kar hak subject sociology yo Shispa. Bethesda Kharmaki subject statistics yo Nyuklai but Ivanisha Dekhar hak subject tourism and hospitality yo Knaipar. Ini ke yo highest mark subject paper jong class 12 art stream. Ini juptip Blushman.